sian ruganami uriai no tuas dai nina saat susaan Tontonori manangat margugupin ang kaganong pangit tuhatano na paniman kunin martuano na ho nito ay Martang yang mahita asiniro hamadi hamu doho dame nasian debata amata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Horas madihita saluna. Adorang so taula akaulota dahung akadonga sahapor syaun tabigi mahata ni debata mabokali hita sadarion. Imana tersurat di buku panurirang Hagai bidusada ayat 14. Jadi disunggul Jehovah matod dini Zerubbabel anak ni si Shealtiel pangarajai si Juda do tod dini si tuan ni Malim Joshua anak ni si Josadak do tod dini Sadok pasipan sini bangsoi gabe robena sida mangaraduti ulau di bagas di Jehovah Sebaot debatana sidain. Tuhan menggerakkan semangat Zerubbabel bin Shealtiel Bupati Yehuda dan semangat Yosua bin Yosadak imam besar dan semangat selebihnya dari bangsa itu. Maka datanglah mereka lalu melakukan pekerjaan pembangunan rumah Tuhan semesta alam Allah mereka. Demikianlah firman Tuhan. Dia makadonga sahapor syaun molo sian judul ni turpukot tabay ma judulna ima semangat. Ado nanaing dohonon ni si Hagai. Adorang dihabuangan na sidang. Ditatap debatado hinabernit ni bangsoy. Alay roro hata ni debata markite panulang Hagai. O mana masay tabu. Asa mangalehon imanakangan sipirit. Molo hata sipirit imanakangan ni hata nagabi madok ima apo-apo manang semangat. Asa ikut bersemangat donasida muse imanakangan ni laho pajong-jong bagas coro di debata. Dung mula nasida sa kabuang Babel. Iko pajong-jongon na sida maiman ni bagas ni debata di Jerusalem. Jadi ko bersemangat na sida ido benaro hata ni debata madok nin ni ale si Zerubbabel anak ni si Shealtiel, ale si tuan ni Malim anak ni si Josadak, dohot akapasipan sini bangso. Gabi robi na sida mangaraduti ulaw di bagas joro ni Jehovah debata na sida ido nakengani asa didok nakengani ima bersemangat kembali didok kata ni debata robi bahamu. Jadi tentu memang sunggul-sunggulon asa mulak na sida di pemulihan iman nakengani di barita naudi manang di hatani di bata neko masikol ima pajong-jong bagas joroni di bata. Dia makadonga sahapor syaun ido sada halubian ni bangsui. Ya halubian ni bangsui i manakaning manang di dia na sida maringana terlumobi ma nung mudak sep kabuang Babel asa nama sihol na sida pajong-jong bagas joron di dewata ay songo bagas joron di dewata ima songo hataridaan haroron di dewata
Jadi dia di haroro di debata itu mangalius semangat lapatan nahata di debata do mangalius semangat tuna sida lahu akka mangula manang mangaraduti manang dia kaulau begwa hape na si pasahatonna lapatan na barang magopodo jolma magopodo bangsui mulu dangadong ima songon nakindal na sida pajongjong bagas joro ni debata. Jadi Tuhan mau mengingatkan mereka supaya setelah pembuangan bahwa mereka akan bersemangat kembali membangun paturehon bagas joro ni debata. Sada halu dia halak batak dui dia makadongan manang tu dia halak batak sai dijungjung do haporsion nak manang sai masih hol do pajongjong bagas joro. Hidup benarong sampai di Amerika pe adong HKBP di Singapura bahkan di sandok asalarong HKBP saya masih hol do pajongjong imana kaling bagas joro ana songop sekaligus dui dakola parsauran alai parsauran do jolma do parsauran do debata bata mulai ate mata dok rupani tu bangsot tatan lumo bima halak batak bala bah idi adok kalak batak tinggal basedi saho do rupani adong pajongjong bagas joro dan budi pajongjong HKBP minimal lapatanna menjadi orang Kristen yang bisa menumbuhkan iman. Alai keberengotar nak kaingani ima semangat dui. Dia sa semangat itu nanai dohoratan debata asa unang talu asa unang nak kaingani gabe makopo unang mengendal pikiran unang talu nasida alai laus sada baga-baga apul-apul na sumurung dui dia kana porsea. Kekuatan deh agugun anggua madok marhini turpu tau songon napi nasaan ni siagayon taingo may dia makadong asa porsiam bersemangatlah dimanapun kita berada lapatan na ikubui dui mabekita lem bersemangat lem mabekita totuna kaingani asa bui bersemangat ikon sian hatani di batado jalat ko porsia du hita ko katan di batado namangnya mangati ngurun di porsia molo dangarong bihatan debata di nguruna molo hampa itu benar gudang dang gali-gali dui bahasa so gali-gali sonarong be pengharapan na ayah so gali-gali dangulo be mula dangulo be bersemangat be mana be nakengani tidak ada lagi pengharapan manang pekirimon alani hatani debata na mangalus semangat di mana buine gabe batu pekirimon bahkan gabe imana kaningani masih hol di hatan debata masih hol nang diakka hajong jogan terlumo bima bohado hita pajong jokon bagas jore marhite imana ken keluarga dirita bui ima adong bagas joro di hita marhite sakadiri ton bui patar harajau ni debata atong semangat mahita mangulau kata ni debata di bagasan muluta amin. Maulia temadiho ali Tuhan debata asa totok kami bersemangat di harajaun di lomenram. Amin.